World Vision organiza eventu merkadu no kompetisaun igualdade jéneru iha ámbitu implementasaun projetu promove envolvimentu feto sira-nia an, liuhusi empoderamentu ekonomia no direitu sira. Eventu loron rua ne'e realiza iha Fundasaun Oriente, hahú iha kinta-feira loron 1 fulan Agostu tinan ne'e. Embaixadór Uniaun Europeia Timor-Leste, Mark Friedrich, sente kontente tanba ohin loron sira hotu hamutuk hodi sai sasin ba eventu merkadu no kompetisaun igualdade jéneru iha ámbitu implementasaun projetu promove envolvimentu feto sira-nia an, liuhusi empoderamentu ekonomia no direitu sira. Tuir nia, importante tebes atu kontinua dezenvolve kapasidade no papél sosiedade sivíl, halo buat barak hodi hakbiit inan-feton sira iha unidade baze. Uluk nanain, ha'u hakarak hato'o katak ha'u kontente tebes ohin lorokraik ida-ne'e mai hamutuk ho ita hotu iha fatin ne'e, hodi sasin ba eventu merkadu no kompetisaun igualdade jéneru iha ámbitu implementasaun projetu promove envolvimentu feto sira-nia an, liuhusi empoderamentu ekonómiku no direitu sira. Primeiru, ami hanoin katak importante atu kontinua dezenvolve kapasidade no papél sosiedade sivíl iha Timor-Leste. Ida-ne'e importante tebetebes tanba sosiedade sivíl bele ajuda no hala'o buat barak hodi hakbiit inan-feton sira iha nivel baze. Durante tinan barak ona, Uniaun Europeia sai hanesan parseiru xave ida ba sosiedade sivíl iha Timor-Leste. Ami finansia projetu sosiedade sivíl sira liuhusi kanál oioin no iha área temátika oioin mós. Projetu hirak ne'ebé hetan fundu husi Uniaun Europeia barak tebes mak ho objetivu atu fó apoiu direta hodi harii kapasidade organizasaun sosiedade sivíl lokál sira-nian. Promove envolvimentu feto sira-nian liuhusi empoderamentu ekonómiku no direitu, hanesan projetu ida husi projetu hirak ne'ebé hetan fundus husi Uniaun Europeia. Segundu, ha'u mós hakarak rekoñese imi hotu nia partisipasaun másimu ba eventu ne'ebé sei hala'o ohin to'o aban. Ha'u hein katak imi hotu sei aproveita hodi hatudu imi-nia kapasidade no promove envolvimentu inan-feton sira-nian, liuhusi empoderamentu direitu ekonómiku, liuliu ba inan-feton sira iha áreas rurais. Ha'u fiar tebes katak ita hotu sei hetan buat di'ak ho eventu ida-ne'e. Hanesan motivasaun, liuhusi ita-boot sira-nia envolvimentu, ita hakarak hametin liután inan-feton sira-nia pozisaun iha nasaun ida-ne'e. Ida-ne'e nesesáriu atu hasai dezigualdade lubuk ne'ebé eziste iha sosiedade Timor-Leste nian, hanesan sosiedade iha mundu tomak. Dezigualdade hirak ne'e eziste iha forma barak. Hahú husi violénsia bazeia ba jéneru, to'o asesu ba direitu propriedade ne'ebé la hanesan. Atu fó kbiit ba inan-feton sira, la'ós ho empoderamentu ekonómiku de'it. Maibé bele hala'o no tenke hala'o liuhusi forma oioin. Haforsa envolvimentu ekonómika ba inan-feton sira bele sai hanesan baze atu nune'e sira bele sai independente liután. Jestór Operasaun World Vision Timor-Leste, Humbelino Pereira, informa, eventu ne'e realiza tanba servisu hamutuk ho Fokupers no FAO, no hetan fundu husi Uniaun Europeia, liuhusi projetu promove envolvimentu feto sira-nia an, liuhusi empoderamentu ekonomia no direitu sira, ne'ebé implementa ona iha Oekusi no Covalima, ho durasaun tinan 3. Katak eventu ne'e ami selebra, ami hala'o ho koordenasaun no servisu maka'as tebes entre World Vision Timor-Leste no mós Fokupers ho FAO. Ne'ebé maka dala ida tan hetan fundu husi Uniaun Europeia, liuhusi ninia projetu ne'ebé maka ami bolu naran POWER, ka Promotion of Women through Economic Empowerment and Rights. Ne'ebé maka implementa ona iha Oekusi no Covalima. No projetu ne'e sei hala'o ba tinan 3 nian. Entaun ho eventu ida-ne'e ita mós hakarak atu promove ita-nia grupu feto sira oinsá sira bele envolve an iha vida ekonomia. Tanba ida-ne'e mak objetivu husi projetu ida-ne'e mós hakarak atu promove no oinsá ita-nia grupu feto sira bele hadi'a di'ak liután sira-nia ekonomia atu sustenta família no sustenta uma laran no mós oinsá atu hadi'a ita-nia komunidade. Iha eventu merkadu ida-ne'e ita sei haree produtu oioin ne'ebé maka ita-nia maluk sira sei hatudu no promove iha fatin ida-ne'e. Mezmu ita haree ida-ne'e simples, maibé maluk sira ita labele haree ba saida maka produtu ne'ebé mak sira promove ka tau hela iha fatin ida-ne'e, maibé ita mós sei haree esforsu tomak ka istória husi produtu sira ne'ebé maka sira lori mai. Ne'e esforsu ida, badinas, dedikasaun ida, no mehi oinsá atu moris di'ak, tan ne'e sira bele lori sira-nia produtu ida-ne'e mai. Tanba ne'e, maluk sira, ho sira ida-ne'e, ita sei la'o haree, no ami sei enkoraja maluk sira atu dada lia ho sira, no mós di'ak liu sei hola netik sira-nia produtu sira ne'ebé mak sira tau iha ne'e. I depois, tuirmai, ita mós sei iha kompetisaun ba igualdade jéneru, ne'ebé maka ita sei iha atividade balu ne'ebé maka sei hatudu mai ita katak oinsá ita mós bele promove igualdade iha ita-nia komunidade. Tan ne'e ami mós fó onra ba sira ne'ebé iha advokasia maka'as ba igualdade no mós motiva atu harii komunidade ida ne'ebé maka inkluzivu liu. Membru grupu Haburas Fau Laran, Domingas de Deus, kontente tebes tanba bele harii grupu ida-ne'e ne'ebé sai hanesan oportunidade ida hodi kompete iha eventu sira hanesan ne'e. Nia parte mós fó agradese ba World Vision ne'ebé ho fuan boot hodi bele koopera ho Estadu, kontinua ajuda sira iha área rurál. Ha'u sente kontente tebes tanba iha área rurál, maske foin harii grupu, maibé iha oportunidade ba ami atu bele mai kompete iha ne'e. I husu agradese mós ba parte World Vision, hanesan parseiru internasionál ne'ebé mak iha fuan boot atu bele koopera nafatin ho Estadu atu ajuda ami iha área rurál, hodi bele mós halo ami-nia kompetisaun iha fatin ida-ne'e. I ha'u hakarak rekomenda mós ba iha parte relevante sira, karik bele feira ida-ne'e bele nakloke karik ba iha públiku atu nune'e ami mós bele sente aumenta uitoan ami-nia rendimentu ba produtu sira ne'ebé ami prepara. Tanba ami hanoin katak iha loron rua ne'e sente ladún másimu ba iha produtu sira ne'ebé mak ami prepara. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.